filmer? Oh la décroche. Oh, c'était vieille tout. Ah, les deux. Sean!
elle regarde, elle est piquée, je sais pas. Vas-y. C'est quoi cette vieille touche toute pétée? Oui, c'est tu. Bon, pour toi, je dis canne de gauche. À manger? Viens à ta coin qui fait ta tente. On va presser de partir, dis donc. Il fait pas pipou. Ouais, c'est de la précision même à la farine et tout, là, tu vois, trop à droite. Ah non. Ah oui, fais-moi plaisir. Ah oui, là, tu me fais plaisir, mon gars. Voilà. Un beau petit poissonnet.
ton maître. Un monstre la famille. Un monstre. Monster les gars, 23 plus. Elle vous dit à plus. Live. Mon public. Attends, gentiment, vous allez voir, regardez. Allez, à la sortie. Tu me refais un comme ça.
Ah, c'est la poupette. Tu me retiens comme ça. Putain, ça c'est beau. Allez. Ça marche pas. Bon, un petit coucou à tous, hein. Donc voilà le 25e poisson. Il me reste un petit peu de farine. Je vais finir tout ça. J'espère que vous vous amusez bien. Moi je m'éclate grave. Magnifique, c'est bien.
Allez. Tu me refais un comme ça.